Mi camita. Os presento a mi camita. Mi camita es una dormilona, porque durante el día siempre está durmiendo. Mi camita tiene que descansar para poder cuidar de mí por la noche, porque cuando se hace de noche, no duerme nunca ni un segundo, siempre está cuidando de mí. Así que intento dejarla dormir tranquilamente durante todo el día. Pero después de comer, me meto dentro para echarme una siestecita. Algunos días después de la siesta, despierto a mi camita y juego sobre ella con mis muñecos y muñecas, y ella a veces me los esconde. Y a veces me escondo yo y le pregunto, ¿a que no sabes dónde estoy? Y ella nunca me encuentra. Me gusta contarle a mi camita mis secretos, y ella siempre me los guarda. Un día salté encima de ella con mi mejor amiga, pero subieron los vecinos porque hacíamos mucho ruido, y mi mamá se enfadó, así que ya no lo hago. Pero lo mejor es cuando llega la noche y mamá o papá nos leen cuentos. A mi camita le encantan, y se parte de risa cuando son divertidos. O se le saltan las lágrimas cuando los cuentos son tristes. Y cuando me quedo dormida, mi camita siempre me arropa. Mi camita siempre quiere que por la noche apague la luz, porque dice que con la luz apagada, ella ve mis sueños como si estuviera en el cine, y que así se entretiene un montón. Además, mi camita es muy buena, y si me ha pasado alguna cosa mala durante el día, por la noche se la come. Así no tengo nunca malos recuerdos. Yo siempre tengo sueños bonitos, pero si alguna vez tengo algún mal sueño, mi camita me defiende, y ella siempre les vence. En medio de la noche, se convierte en un barco donde tengo sueños bonitos. Nos encanta darnos buenos paseos por la selva, aunque a veces llueve. Con mi camita he llegado a ir a lugares lejanísimos, e incluso mucho más lejanos todavía. A veces me despierto así, y a veces me despierto así. Una vez me fui a dormir a casa de mis abuelitos, y cuando volví me encontré a mi camita llorando. Me echó tanto de menos. Yo, si estoy en mi casa, siempre duermo en mi camita. Pero ahora, si me voy a dormir con mis abuelitos, le dejo al lado nuestros libros favoritos. Y así se pasa la noche leyendo y no me echa tanto de menos. Y si alguna vez me pongo malita, mi camita me cuida todo el tiempo. Y cuando me pongo buena, nos lo pasamos en grande. A veces, cuando hace una bonita noche, simplemente contamos las estrellas.